love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. Alors, aujourd'hui, on va parler des arbres généalogiques, etc. Ce sera une vidéo assez courte, mais après. Donc, petite feuille, eh bien, il y a des infos sur son arrière-grand-père, qui serait Pelage Zébré du clan du ciel, donc elle aurait du sang du clan du ciel. Aussi, Étoile Bleue aurait déjà été guerrière lorsqu'elle elle serait née, elle était déjà guerrière, Étoile Bleue. Après, maintenant, Griffe de Tigre, et ben, la seule source qu'on ait, c'est que son père soit Griffe d'Épine. Après, sinon, on n'a pas d'autres sources. Après, il y avait quoi déjà? Après, Griffe d'Épine. Ah oui, alors là, on change un peu de sujet, mais les guerrières qui ont vécu le plus longtemps dans la série, Pelage de Mousse du clan de la Rivière et Plume Cendrée du clan du Tonnerre. Après aussi doit en avoir d'autres, mais les plus facilement repérables. Après, Patte Noire qui est devenue Étoile de Jaïs, Étoile de Jet. C'est assez bizarre parce que ça aurait dû être Étoile Noire. Parce que voilà. Après oui, il change de nom souvent. Alors là, je vais vous raconter la source qu'on a pour Petite Feuille et Pelage Zébré. Pour la source qu'on a, que ce soit son arrière-grand-père. Alors, c'est dans un hors-série nommé La quête d'étoiles de feu. Je vais vous lire un extrait. Puis vint le 4e chat, une odeur familière qu'il ne s'attendait pas à trouver ici. Troubla Étoile de Feu. Petite Feuille, merci Étoile de Feu. Je suis si fière de toi. Le clan du ciel te doit tout et cela me va droit au cœur. Sans toi, je n'aurais jamais réussi, avoua-t-il. Petite Feuille s'approcha de Feuille Mouchetée,
J'ai été autorisée à venir jusqu'à toi. Avec cette vie, je te donne le pouvoir de guérir les blessures causées par les maux et les rivalités. Utilise-la à bon escient pour les chats dont l'esprit est troublé. Cette fois, Feuille Mouchetée ne ressentit aucune douleur. Elle ronronna même de plaisir comme un chaton repu. Merci, Petite Feuille. Étoile de Feu m'a tant parlé de toi. Je suis très honorée de te rencontrer enfin. Quand elle se retira, le brouillard s'estompa et ils purent distinguer de nombreuses silhouettes de chats disséminées dans la lande. Étoile de Feu frissonna de froid comme si ses pattes trempaient dans de l'eau glacée. Écho d'Argent se pressa contre lui. Ils reviennent chez eux, souffla-t-elle. Tous les ancêtres du clan du ciel, je peux les entendre. Le premier rang s'écarta pour laisser passer 4 chats. Ils lui semblèrent familiers. Étrangement, ils ne ressemblaient pas aux autres. Ils s'avancèrent fièrement jusqu'à l'ancêtre qui les regardait d'un air surpris. « Étoile rouge !» s'écria-t-il quand le premier se présenta à lui tête baissée. « Je me suis trompé. Il y a si longtemps de cela, tout le clan du tonnerre se joint à moi pour te dire que nous regrettons de ce que nous avons fait. » Puis une chatte s'avança à son tour. « Étoile de Bouleau, le clan de la rivière te présente ses excuses. Nous aurons jamais dû vous chasser. J'éprouvais de la compassion pour vous, mais je n'ai rien fait pour vous défendre. C'est pire que tout, je suis désolée. Je suis Étoile du Martinet, du clan du vent, déclara un matou plus âgé. Je n'ai jamais avoué à aucun chat que j'étais désolée. Maintenant, je te le dis à toi. Maintenant, ce que nous avons fait était une erreur. Le clan de l'ombre regrette aussi. Nous avons de bonnes raisons d'agir, mais je déplore d'avoir causé autant de souffrance. Merci, Étoile du matin, répondit le chat du clan du ciel. Merci à vous tous. Rien ne réparera ce que nous avons fait, reprit Étoile rouge, mais nous aimerions chacun offrir une vie au nouveau chef si tu es d'accord. Le chat gris et blanc hocha la tête. Étoile rouge avança et toucha le museau de Feuille Mouchetée. Avec cette vie, je te donne la sagesse. Utilise-la au moment des décisions difficiles. Puis ce fut au tour du chef du clan de la rivière. Avec cette vie, je te donne la compassion et la compréhension. Utilise-la pour les plus faibles de ton clan et pour tous ceux qui ont besoin de ton aide et de ta protection. À peine cette vie transmise, Étoile du Martinet s'approcha. Avec cette vie, je te donne l'altruisme, déclara le meneur du clan du vent. Utilise-la pour servir ton clan. Puis ce fut le tour d'Étoile du matin. Étoile de Feu fut étonnée par la beauté et la grâce de cette chatte, pourtant chef du clan de l'ombre dont le comportement était si discutable aujourd'hui. S'il en allait autrement jadis, peut-être que ce clan changerait-il de nouveau. Avec cette vie, je te donne la détermination. Utilise-la à bon escient pour suivre ce que tu estimeras d'être le droit chemin. Le transfert de la 8e vie se fit une fois de plus dans la douleur et l'effort. Exténua Feuille Mouchetée au point qu'elle tenait à peine sur ses pattes. Le nouveau clan du ciel vous honorera. Le 5e clan est de retour. Les chefs hochèrent la tête, puis se tournèrent vers Étoile de Feu. Tu as redressé les torts que nous avions faits, miaula Étoile rouge. Pour cela, nous te remercions. Nous pensions qu'il fallait chasser le clan du ciel pour sauver notre propre clan, mais, ajouta Étoile du matin, mais c'était une erreur. Nous l'avions expié par le remords, précisa Étoile du Martinet. Il y aurait toujours dû y avoir un cinquième clan dans la forêt, miaula Étoile du Boulot. Que leur répondre? Lorsqu'il avait appris ce qui s'était passé, il en avait voulu à ses ancêtres d'avoir si mal agi. Mais après tout, ils n'étaient que des chefs. Comme lui, prenaient les décisions qu'ils pensaient meilleures pour leur clan. Je ne vous oublierai jamais, murmura-t-il.
Tous les meneurs se retirèrent, sauf Étoile Rouge. Les membres de ton clan vont bien et t'attendent. Ta mission ici est terminée, tu peux rentrer chez toi maintenant. Puis les 8 chats du clan des étoiles s'alignèrent, noyés dans la brume et attendirent. Étoile de feu 5 étoiles. Kiadé a accordé sa 9e vie à Feuille Mouchetée. C'est alors que les chefs s'écartèrent. Au loin courait un chat ventre à terre qui vient volter autour de lui. L'ancêtre du clan du ciel s'avança, les yeux écarquillés de surprise. La chatte, puisqu'il s'agissait d'une magnifique chatte aux poils longs et aux yeux verts, il s'approcha de lui et pressa son nez contre le sien. « Aile de colombe !» chuchota le chef du clan du ciel. « Étoile de givre !» ronronna-t-elle. « Je t'avais bien dit que je te retrouverais un jour, et je t'ai promis de t'attendre. Je n'en reviens pas que tu sois là, » murmura Étoile de givre en fermant les yeux de bonheur. « Je serai toujours là, nous parcourrons les cieux ensemble pour l'éternité. » Puis elle recula et présenta les autres chats qui étaient discrètement arrivés. « Ce sont tes enfants, » expliqua-t-elle. « Ils étaient trop petits pour voyager avec le clan du ciel et ont grandi dans le clan du tonnerre. Pelage Gébré et Griffe d'Ajon ont choisi de parcourir ces cieux avec moi en l'honneur de leurs ancêtres du clan du ciel. » Étoile de feu les considéra avec étonnement. Pelage Gébré ressemblait étrangement à Petite Feuille.